Susuyan giuk om bilu. Itanga kopuruan, pongyon kaka dua songongi di mogi sombol. Songongi na po dinga igiuk om ibilu. Kopi sanangan, ya kuno pa nga ibilu. Iho na po nga igiuk. Ibilu na po nga songongi di osono. Nunu abar nu yuk. Iuk kailo ko. Nunu. Iya na po nga alombon nama oitom. Igiuk na po ka nga arohian do menuri ibilu. Sundong ko ika nga au ibilu kombal menuli di giuk di. Otwang no nga korong kasari pononori di giuk di. Pihulit-hulit no po kaka di giuk mononori daw. Adaw no di nga kopi ruba kakayalo. Megal kasasari mononori no po igiuk. Nababasa no ka ibilu di korongaw. Insan sa dopon luminopot kaka ibilu. Alait kaka ibilu di poin lopot. Hara-hara no kaka di pipirata daw nga korikot kaka igiuk. No yamaan no kaka igiuk no ko kito poin lopot ibilu. Adoy, oting ayaman, pamatsyo. Guyoy lopot di bilu nga usway igiuk di nako kito. Aw no alay, kababak kakalopot di bilu. Oy balay kakay bilu no silyo kalibambang di olumis no kapyo. Aw nakakakoboros igiuk no indaman no kotigog. Aw naka otumbayan igiuk di. Ina ka pa iyok, sasanang kapyo. Kayaan no kakaigyok di. Haro kakadinosauraw daw, magulit di bilu. Aw no alay, ongoy kakaigyok di lopot. Aw na kayaw no kaandad do kosiliw. Sanga daw nakaka iom ababak igyok. Kasiliwan kakayaw nga nasiliw no gidi do langaw. Songongi di oramos omonginte. Pagidok no kakaigyok no indaman do o tingamayan nakasiliw do langaw. Iriri nakakadi nasiliw igyok do langaw di oramos monginte. Ibilu na po yung nga nakasiliw sa ginan kalibambang di olumis o magibunga.